Menan habaran parisah suri gepulang diri baurang dua kejuruan si kandang neiem sendiri mengube hami hana suara abad dengar nari parisah bak kejuruan pantah ulang haba pakriba tengku ube penegah narit parisah bak drone suka kejuruan si kandang nejawab kedrawak bak ulun si drawak menancin rela nyawang di Allah darangan asa lun pulang jinawa bak drone dua Ibnu Abad dengan cut lizam nepuja Tuhan katruban pinta senang tat hati pengeliruman Malikul Manan limpah karunia amma ba'du habanyan pegat himpunan Bandung Panglima Bandung mesapat gampung si kandang rakyat penuh belang hantru tak kira Tengku musalla pinasa janyan baja serban hana baniangka hana mesiga nibak masanyan sabab digopnyan kaji tren kada bawa teleho Bandung melangkah rakyat barullah mentro panglima serta sajan tengku parisah hingga terlangkah bak pintu raja getamang laju Bandung dalam ngadam sultan raja yang raya Ibnu Abad dengan cut lizam kejuruan si kandang balai serta dengan panglima dum si kalian gedang merentang hadapan raja jaro ba'dada Bandung urang nyan irohtat lakuan menghadap raja raja diatur perakna sembah pakaian indah ngan kulah kama atih getama intan metata sultan sarah neduk mesila Pare sultan dengan arian serta sajan ngan gure dua sinya amban urangan sinya pekan dan pocut dalam ngan pocut raja serta dengan dum ule balang wakingan bujang mentro panglima tedang sipai urang asahan dengan sinapang Bandung jirata nibak masanya nyata alamat tanda alamat gemegat raja uropi relui angin pi mangat hiwen pi sengap hana suara laut mealun teduh gelombang cicim lam sarang Bandung senia pucuk kaya Bandung ka kemang hirum bebewan tebiat ngan bunga menan kebangan lahi alamat sejuangan lazat nibak perasa temana marit Ibnu Abad jarone angkat atih jemalah jaro ba'dada lain si lengkap tudang mesapat santit banja nepuja Tuhan Malikul Ibad suara mangat lafai nebuka ngan bismillahirrahmanirrahim Maliki yaumiddin raja yang raya harap si mata ngan hati yakin zihin yang halim terbuka Tuhan gemasih lagi ghafurun
Qadim hanafun sifat yang kana, ampun tuanku meribe ampun. Jarolun seon atih jemala, kejeruan si kandang yang deng sajan lun harap ampun si barang desya, yakin tan hati mise awai fun, hendak menjunjung kawuh mekuta. Desya yang raya yang telah lalu, ampun tuanku kejeruan katuha, ku khianat hana si gitu, sabab balaku ane celak. Tobat ba Allah, tobat ba Nabi, tobat ba doli harap mulia. Batin ngan lahe bandua suci, nemeng cum gaki doli mekuta. Genap tulhesun abad nedelan, masyurul ghalab pejatuh sabda, wahai gurelun ibnu abad, sabda hadarat lun kun ba gata, ampun ba Allah Tuhanku Rabbi, ampun ba Nabi Rasul Mustafa, ampun ba Raja hati ka suci, batin ngan lahe muwaban yang ka, dalam tuanku citka netuban, kejeruan si kandang badai ayahanda, dengan tekedi kuasa Tuhan, niba sultan kasuci safa. Habe narid ralam kun menan, kejeruan si kandang ne beda sigra, perana sembah ne eleri jang, delan sultan ne beda lanja, kejeruan si kandang sujud bagaki, mekuta duli ne sambut sigra, ne comba tapak ne momo ii, rebah megule sinan tehanta, sultan sarang tarik kejeruan, ulai kana muang badan kana wa, kejeruan ngan raja muawa meuam, merugum gop nyan bandua, natrem sinyawang menan lakuan. Beda sultan dua bageta, ditengku kejeruan pi bedari jang, ne dua metentang mengadam raja, ne beda pare dengan arian, lain ni banyan bandung petua, ne jacum kau dolan sultan, dumsi kalian ne meadesya. Asare habe mumat majaro, mesule bunyo meriam lila, mise kerija di dalam nanggro, tanda suluso nemegat raja.